Bankada governu lamentavel ho deklarasaun polítika husi bankada opozisaun ne'ebé kada semana sempre kestiona kona-ba problema edukasaun. Liuhusi deklarasaun polítika bankada opozisaun ne'ebé levanta iha plenária Parlamentu Nasionál segunda-feira ne'e, kontinua kestiona problema edukasaun. Segunda-feira ne'e liuhusi deklarasaun polítika bankada Fretilin kona-ba problema profesores kontratadus ne'ebé sai preokupasaun ba sira. Deputadu bankada CNRT, Natalino dos Santos, konsidera bankada opozisaun obriga governu atu fó resposta lalais ba problema edukasaun, liuliu profesores kontratadus sira. Iha segunda, tersa sempre iha deklarasaun polítika. Ha'u dehan tiha ona ba kolega sira, foin mak fulan hitu, se ita segunda, tersa ita-boot sira halo deklarasaun, hatudu katak ita-boot sira obriga oinsá atu bele fó resposta lalais. Efeitu husi situasaun ne'e tanba tinan lima, kuaze tinan lima ita la konsege halo buat ida. I tanba ida-ne'e maka agora daudaun foin fulan hitu, segunda, tersa ita sempre foti kestaun. Agora iha buat barak ke presiza atu hadi'a. Ita ko'alia kona-ba edukasaun, situasaun ne'e grave tebes. Porque ita haree ba futuru dehan katak oinsá atu garante profesór sira-nia destinu, sira-nia direitu. Tanba durante ne'e ita rasik governu, husi governu ida ba governu ida, sempre tau mak kontratadu. Tanba ida-ne'e governu ne'e atu fó solusaun para oinsá atu rezolve tiha problema kontratadu sira, para depois sira ne'ebé dedika sira-nia an iha área edukasaun bele hatene ona sira-nia destinu wainhira kuandu to'o ona reforma sira iha direitu ruma. Ita ko'alia kona-ba Enkuantu deputadu Luis Roberto, atuál vise-xefe bankada, KHUNTO, katak opozisaun bele halo deklarasaun ba kualkér problema, ne'e devér no papél nu'udar bankada opozisaun, ne'ebé la iha deputadu ida bele limita sira. Aleinde ne'e, tuir nia deklarasaun polítika ba problema hirak ne'e bazeia ba faktu no tuir dadus ne'ebé iha. Ne'e devér papél deputadu nian. Ne'ebé ami atu loroloron fali, atu semana-semana, ida-ne'e papél kada deputadu. Ne'ebé ita-boot la iha direitu para atu limita fali ba reprezentasaun polítika iha parlamentu. Ami ne'e órgaun reprezentante povu nian. Ita-boot ko'alia kona-ba termu masa kontratadu sira-ne'e, ita-boot tenke haree didi'ak. Balu de'it nia kontratu de'it to'o 2027, ita-boot sira hapara hotu tiha ona. Iha server, iha funsaun públika, barak tebes. Ami evidénsia. Ami deklarasaun ita bazeia ba evidénsia ba hetan. 2023, profesora sira tahan, ita-boot sira balu bolu ba tiha, balu toma de posse, asinatura, asina tiha. Depois sira abandona tanba saida? Ami ko'alia bazeia ba razaun ne'ebé ami hetan. Maluk deputadu. Labele defende buat ne'ebé sala. Obrigadu barak. Nune'e mós deputada Maria Angélica Rangel afirma, halo krítika ba kualkér problema ne'e papél opozisaun nian. Señór deputadu dehan katak bankada opozisaun servisu mak ne'e duni. Maibé deputadu CNRT sira hatán fali be kompeténsia de señór vise Uva Dere nian. Ne'ebé orsida ha'u hakarak husu ba ita-boot lalika fó vise Juliano, lalika mai tan, tan deputadu sira hatán tiha ona. Deputadu CNRT, deputadu Gabriel, deputadu Natalino, tenke tan CNRT sira hatán tiha ona. Ne'ebé sira lalika hatán tan ha'u, no, sira hatán tan, sira Uva hatán. Obrigada. Entretantu, deputadu Natalino dos Santos husu atu krítika ne'ebé opozisaun hato'o ne'e tenke konstrutivu no tenke fó solusaun. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.